Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bounie, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój ludu, kocham serca tych, którzy są pokorni, bo są potulni na moje wezwania. Ludu mój, szukaj mnie, znajdziesz mnie w sobie. Zainteresowanie mojego ludu jest inne, nie jest nim zbliżanie się do mnie i poznawanie mnie, lecz zagłębianie się w nowości, które przedstawia im świat. Dlatego przestali mnie szukać, przestali być mi posłuszni, zapomnieli o moich prośbach i zmienili je na swoje osobiste życzenia, interesy i zachcianki, co prowadzi do tego, że są jak małe dzieci, zachowują się tak samo, niedojrzale i z tak zakorzenionym ego, że nie widzą brata obok siebie, a najmniej tych, którzy ich potrzebują. Pozwalają ego zapuszczać głębsze korzenie, aż te staną się tak silne, że choć mogą chcieć przezwyciężyć własne człowieczeństwo, pycha ich pokona. Szybko zapominają, że w tej chwili bardziej niż inni walczą z diabłem i jego legionami, a oni go nie widzą, nie wierzą, że go słyszą, on tylko kontroluje ich, wyprowadzając ich z mojej woli, by stali się innymi jego autorstwa, powtarzającymi jego zachowanie. A co on atakuje? Serce człowieka, utwardzając je, odczulając, aż doprowadza serce do działania sprzecznego z tym, jak powinno się ono prawidłowo poruszać we wnętrzu człowieka. Ludu mój, błędnie szukasz mnie z twardością w sercu. To nie tyle mądrość, choć jest ona konieczna, co umiejętność przekazywania mojego słowa, to ciągłe życie, praktyka, to co człowiek zachowuje w swoim sercu. Umiłowani moi, zatwardziałe serce nie pojmuje wnętrza swoich braci, nie jest mądre, aby czerpać duchowy zysk w swoich braciach, przeciwnie, staje się bezsensowne i głupie. Mój ludu, musisz pragnąć mnie. Kiedy porzucacie to pragnienie, interesy są różne, pojawiają się interesy osobiste, a nie moja wola, i więzicie serce waszego brata wewnątrz waszej osobistej ludzkiej woli. Dzieci, musicie stale przypominać swojej pamięci, że nie wiecie wszystkiego. Wewnętrzna siła rodzi się, gdy człowiek wie, co jest przechowywane w pamięci, ale trzeba jej stale przypominać, że to nie z pamięcią przychodzicie do mnie z tym, co jest przechowywane w sercu, bo serce nie może dać tego, czego nie ma, i dlatego to, co wychodzi z pamięci, jest wspomnieniem, a nie rzeczywistością. Mój ludu, ten, kto żyje w niezgodzie, nie pozwala, aby mądrość prowadziła go po drodze. Mądry człowiek jest pokorny i w jego sercu jest intensywny, żywy blask mojej miłości miłosiernej. Jest tak wielu, którzy z wielką elokwencją mówią o mnie, ale nie przekazują mojej miłości swoim braciom. Mój ludu, szukaj wiedzy, zagłębiaj się we mnie, ale z sercem cielesnym wiedza, którą uzyskasz, będzie błędna. Szukajcie mnie kochając to, czego szukacie, kochając siebie i swoich braci, bo aby człowiek działał właściwie, musi być równoległość między tym, co przekazuje, a jego sercem. Mój ludu, mówisz, że wznosisz swoje serca do mnie, a to nie jest prawda. Wiążecie serce z wolą człowieka lub z życzeniem osobistych interesów, które w większości należą do świata i jego egoizmu. Szukacie odpowiedzi na jedność, do której powołuję was jako moje dzieci, ale ta jedność nie ma odpowiedzi poza tą, która naturalnie wypływa z serca zjednoczonego ze mną i pragnącego zjednoczenia ze swoimi braćmi. Mój ludu, powołałem was do jedności. Jako Bóg znam każdego w szczególności, nie jesteście podobni, wasze zainteresowania są różne. Ale jeśli ja powołuję, każdy musi być dyspozycyjny wobec celu,
dla którego was powołałem. Zostaliście powołani przeze mnie, ale przychodzicie jako widzowie, nie podejmując decyzji o przejściu od bycia zwykłym widzem do stania się częścią działania, które ma na celu stworzenie jedności. Ten, kto pragnie być widzem, w pewnym momencie będzie przeszkodą. Ten, kto pragnie być działaniem w wezwaniu, walczy najpierw ze swoim ludzkim ego, aby szukać wewnętrznych podobieństw ze swoimi braćmi i jest dostępny z potulnym sercem, aby być życiem mojej prośby. Diabeł jest zwinny w wytwarzaniu sprzeczności wśród tych, którzy są moi, dlatego nigdy nie powinniście zaniedbywać jedności. Ta jedność jest utracona, gdy każde z moich dzieci bierze na siebie osobisty priorytet i nie jest pokornie dostępne, aby być częścią tego, czego ja pragnę, ale oddala się od poznania mojego wezwania. Ten, kto twierdzi, że mnie zna, pokonuje swoje własne człowieczeństwo na rzecz moich próśb. Ten, kto mnie nie zna, dąży na korzyść swoich osobistych interesów, nawet jeśli nie są one moje. Konieczna jest jedność, a do tego trzeba mnie znać. Agoniczne chwile są bliskie moim dzieciom, chwile, kiedy samotność będzie towarzyszyć moim wiernym dzieciom, a jedność mojego ludu będzie pomocą, która osiągnie wasz triumf w moje imię. Nie wyjaśniam mojego słowa, aby niewielu nim żyło, pragnę, aby żyła nim cała ludzkość. Szatan rozproszył mój lud i niewielu jest takich, którzy idą za mną, ale z tymi nielicznymi zdołam utrzymać mój lud przy życiu. Mój anioł pokoju przybędzie, aby być towarzystwem, o którym będziecie myśleć, że go utraciliście, gdy będziecie prześladowani. Siła mojego ducha będzie wam towarzyszyć, aby swoim światłem uzdrawiał serca i potwierdzał pewność mojej miłości do moich wiernych. Mój anioł pokoju będzie schronieniem dla mojego ludu i światłem w ciemności, siłą dla tego, który myśli, że się podda, i niezgłębionym miłosierdziem, które może pochodzić tylko ode mnie. Przychodzi, aby być męstwem mojego ludu i pokojem dla tych, którzy się boją. Miejcie wiarę. Mój ukochany ludu, módlcie się, ruch ziemi będzie się nadal nasilał, będą wielkie trzęsienia ziemi na całej ziemi. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, jądro ziemi emanuje swoją aktywność w kierunku zewnętrznych warstw ziemi, a to przyciąga zmiany w magnetyzmie ziemi. Komunikacja zostanie sparaliżowana i człowiek zrozumie, że nie ma nad wszystkim kontroli. Módlcie się, moje dzieci, chaos wchodzi w człowieka. Ci, którzy przygotowują wejście Antychrysta, przyspieszają tempo, elity rządzące rządami na ziemi ujawnią swoje największe kłamstwo, bądźcie czujni. Módlcie się, moje dzieci, tam, gdzie nigdy nie drżało, będzie drżało. Módlcie się, moje dzieci, klęski żywiołowe wzrastają. Mój lud, który ciągle walczy, wznosi modlitwę i prosi mojego świętego ducha o mądrość. Kto nie rozeznaje, ten nie trzyma się mocno. Są to chwile zamieszania i konwulsji, kiedy moje dzieci wyrażają przemoc i powstają przeciwko mnie, zamienili dobro na zło, z którym z ufnością się sprzymierzają. Nowe plagi chłostają was, nie przychodzą z przyczyn naturalnych, są stworzone, aby działać przeciwko moim dzieciom. Nie odłączajcie się ode mnie, jestem, który jestem, a ja szukam pokornych. Od teraz zadowalają Antychrysta ludzką krwią, na tej krwi się upije, jest bestią, która będzie chłostać mój lud. Mój umiłowany ludu, pozostaje w każdym z was, jesteście moim ludem, którego bronię i nadal będę bronił. Musicie być posłuszni, nie pozwólcie, aby zło w jakikolwiek sposób przeniknęło do serca,
ponieważ zło będzie wam przeszkadzać i doprowadzi was do popełnienia złych czynów. Przyjdźcie do mojego miłosierdzia, ja jestem dobrym pasterzem, moje miłosierdzie czeka na was. Moje serce jest pociechą dla wszystkich. Błogosławię was, uczyńcie to wezwanie życiem, uczyńcie je życiem. Kocham was, Jezus.